baby, we don't need no reason why. Tere hommikust! Täna on 24. oktoober ja oih, pagan! Tulin välja on ju. Ja mida ma märkan? Mida ma märkan? See on ju lumi! Let it snow, let it snow, let it snow. Ja liigume siis Kevinile vastu. Kevin tuleb siis minu poole ja hakkame siis monteerima ühte video kokku. Seega lähme vaatame, kus Kev on. Näete, Kevin, seal. Kevin, seal. Jaa, kõnes, stoi. Eemal. Nii. Sina oled minu sõber. Jõu, Kevin. Jõu. Mis läheb? Hästi. Sul? Äge songs. Ma võin tähta. Mis puhul korda tegid? Ha? Mis puhul korda tegid? Sinu jaoks tegin. Aa. Antke andeks, mõtlesin enne teile vale kuupäeva, täna on 25. oktober, mitte 24. Me kõik jääme vanaks. Ma oleks meeljast ära, et täna üks päev läks edasi juba. Ja see ei ole Kevin. Ei. Igastavas Kevin, milline näeb päevaplaan välja? Mina lähen sööma Rauno poole. Kogu plaan. Muu on suva, söök on elune. Kevin, mida sina arvad, et lumi tuli maha nii vara? Ma oleks tahtnud suva ära. Tere hommikus, kallid sõbrad, oleme jõudnud linna ja täna on siis juba päev, täna on siis kolmapäev, alustan siis kolmapäeva vlogiga, ehk siis täna on 26. oktober ja ma liigun nüüd A-terminali, kus mul tuleb seda järgi ja viiakse põllas autoga, ehk ennem saan kokku mõne inimesega, seega... Selja kotid selga, koju jäägud suumada enn. Aga vähe aega. Mingisugune paar minti ainult. Ei, 20 minti. Nii, no nad ei oska üldse tulla siia. Nad on Pärnust vist. Ja ma otsin nad üles. Nad läksid vale Ergi Oski juurde, pidime saama Viru Ergi Oski juures kokku. Aga ei, ei, nad ei suuda lihtsalt seda kõike teha. Kohe vaatame, kas me leiame nad üles või mitte. No joh, ei tea, ei tea. Kuidas nad ei oska tulla? Tere hommikust! Ma pole siin jammu. Tere! Ma annan vale käega, tere! Tere! Noh? Noh? Mis läheb? Hästi! Hästi? Jaa, paidu ei. Mis see on? Minu sall. Ah, see on mõe oma. Ma pean liikuma A-terminali. Kus? Seal. Seal pool. Igastahes leidsin need kaks oimetud kala üles. Ja nüüd ma liigun siis auto peale, kuna ma pean minema Põlvasse. Ja nii ongi. Jääge mootsaks. Järgmine kaader tuleb juba teisel pool teed. Nii, igastahes jõudsime sadamasse ning nüüd alustame teed siis Põlvasse. Do you feel my heat on my skin? Take off your clothes, blow out the fire. Don't be so shy, you're right, you're right. Take off my clothes. No nii, no nii, no nii. Jõudsin lõpuks Põlvasse. Lähme tuppa. Minu korter maja on siis see. Viies korus. Ja lähme vaatame, tšekkame, mis toimub. Tšau! Kus auto on? Ah? Kus auto on? Auto on ära pandud. Tšau! Kes on? Kell on juba päris palju, nüüd ootame Pamelat ja Anksi, ehk siis neid näeb üle pika aja. Pamela ja Anks. Tšau! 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 Ta ütleme vlogis nüüd. Ma ei leinud oma asju üles. Ma saan homme kikkuga kakkuma. Ma olen juua juba. Anks, kuidas läinud on? Hästi! Anks, mis see tagumik must on? Ah? Mis see tagumik must on? Ah, tüng. Vaadake Pamela seljakotki, see on nii lahe. See on üldi nähe kohes. What's in my bag? Oot, oot, oot.
Antsil ei ole üldse sõpru, ta on lihtsalt skrolli. Oh, nii naugud. Väh. See on nobe vesi, nobe, see on suhkruvaba. Kas jooge seda? Räägib kes? Fitlifer. Kes sina oled? Sina oled fatlifer või? Jaa. Rauno on nii äge. Ta olete mu vlogis nüüd. Rauno, sa oled nii äge. Juu, puu, Rauno! Tule auto, Rauno! Rauno otski nali. Me tõmbe kinni, kui teie maski eest ära võtta. Keegi. Tubli. Proibiga, Robi Heinsoon! Lunda, ele kohe. Lõtsed, mõlema lõereksis praegu on ja vaadake nii. Anka, tšekke, see oli lihtsalt normaalne. Ja me papi ei saagi, me papi. Postin kõpse, siis postin sticker, siis postin vett, siis postin võileiva, vorsti, banaani ka. Mida sina arvad, et tal nagu nii palju tšekke on? See on kogumisvõllus. Kas sa arvad, et ennast on vana inimene saanud? Jah. Kas sul ei tundu, et Anka naera nagu vana inimese moodi? Tundub. Me just välja Anka tšekkide summa ning see oli ligi kaotu 170 eurot. Sa võid ju kalu jälgida, kuid pat on sootuks ära nälgida. Tänane vlogi nendega koos lõpeb nüüd praegu siin ära, kuna nemad olad koju, kõik lähme koju. Tšau! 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 No nii, nüüd on õhtu käes, päev oli pikk. Natukene editin veel seda vlogi ja läheme nüüd järgmisesse päeva. Tere hommikust, täna on 27. oktoober ning Ems tuli siia äratas üles, et Raunas on külalised ja vaatame, kes need tulid. Nimei on Markus ja Markos nagu vennad, aga nagelt ei ole vennad. Vaatame. Joo, praegu oleme siin Camp Nou'l kuulsate jalgpalluritega ühel pildil. See on Messi, see... See on Diego Costa, see on Xavi Perhunono. Ja kes mina olen? Tema on tura Caps Lock. Me oleme siin Tallinnas, Rauno pool, mõtlesime tulema külla. Üllatame Raunat, Raunal ei annud, et me Tallinna tuleme. Ja siin on ülemiste. Absalu. Rauno huud. Lasnamäe. Huud. Ja seal on mahta. Mis sa tipusti põlvad? Ei, ma ütlen, ma olen Tallinnas. Siin. Igastajas tänane päevaplaan on siuke, et meil pole kindla päevaplaani, me vaatame, mis me teeme. Ma ei tea, kust te teadsid, et nii vära tulla, et ma magan? Me teadsime, et saad ülema. Vaja, head poisid. Mees, ma olen sust kohta kuulnud palju, et mis see on hullud vägiteod siin põldas on. Vaata, kutika mõllav, kõik käpp on roosa värgid. Ma ütlen, ma ei ole elu näinud, ma olen kodus olnud. Nädalaga kõdus. Mina vahel luen raamatud. Oi, mul on raamatud. Ja sina? Mina tagasi hoidlik. Mis pidu sul kodus oli? Soolaleiva pidu. Ta siis uue maja. Ja nüüd enne väljaminekut lähme käime, teeme süüa. Teeme süüa. Meos lemmik punaveeti. Meos vastis punaveeti meile, et süüa. Lähme vaatame, mida Ems teeb. Ems, ma loogin. Mis kelle ärkasid? Olgõik. Sa ei saa öelda kõigile vaatajatele nii? Mina tean. Mida arvad vlogimisest? Ehk siis enda päeva filmimisest? Tema ei vasta. Vaata, mida nemad vastavad, kas nemad räägid rohkem. Mida arvad sina vlogimisest? See on porno. See teenib. Ainult teenib. Ja sina? Mina arvan vlogimisest väga hästi. Sa näitad sõpradele, mida huvitavad, sa teed kogu aeg. Näiteks raunadeb kogu aeg süüa. See on väga huvitav. Põlva kõige rikkam pois. Ma me siin ikka ukse taga ja rändame ja mõllame. Nüüd saavad ise alt sisse, ei pea enam välisema raunama. Meil siin ei ole siukseid nutitelefone. Kuidas teha foodi, kui on sul tõuks olemas? Tõuksi ja võtad. Tõuksi, nüüd on täna ei võta, täna ratat, täna katud õlid, toidu väine. Ma vaatad, oh. Õhtusöök viiele, Rauno eri. Kime skeiti, meos näita skille. Ma sõidan.
vaatame, kuidas Meo sõidab siin Põlva skeidis. Jõu Sander, visku käppa! Rauno, Sander, saagi tuttavaks! Tere! Näete, Sandril on ka hea tõuks. Tallinnas ei näe siukest tõuksi. Kiiver on põhimõtteliselt kukkumiskindel. Ta, nüüd hakkame meie tegema Krisuga pitsat. Teeme pitsat, jah. Teeme süüa, mammi. Mammi. Jammi, jammi. Lööb plaksu, plaksu. Aga hakkame tegema pitsat koos. Don't feel like picking up my phone. So leave a message at the tone. Cause today I swear I'm not doing anything. I'm gonna kick my feet up, then stare at the fan. Turn the TV on, throw my hand in my pants. Nobody's gonna tell me I can't. Nah, I'll be lounging on the couch, just chilling in my Snuggie. Click to MTV so they can teach me how to Dougie. Cause in my castle, I'm the freaking man. Igastas tänane päev ongi läbi ja keeruline oli. Palju see ringi käidud. Baby, we don't need no reason why. Come on, come on, come over. On nii väsi, et ma ei jõua rääkida, et näeme pomme. Tere hommikust. Kella palju. Täna siis ma lähen Tallinna tagasi. Aga tõuseme püsti ja vaatame, mis toimub. Koit tuli koju. Mis vlogid? Kus käisid teile, räägi? Baby Lustal. Ja kuidas läks Baby Lustal? Normilt. Mis tegi seal? Räägi mulle ka, räägi vlogi teile ka. Mis tegi või? Tuli lavale ja viskit, viskas kordi viski rahvas ikka. Ma luvitan. Jaa. Mis sa vaatas Padja klubi mingit teha? Ei, ma vaatan Laura vlogi. On huvitav või? Hinnaks. Igav ei ole või? Mis teed? Vlogin. Aa. See ära, vihma sajab Põlva elu. Hashtag Põlva. Nii, sõidame Tartu. Ja vaatame ja lähme lõunakasse enne bussi peale minekut. Wherever she goes, I go, we roll, we go. Flying over cities down to Rio, it's real. Love that I feel, oh nothing lasts forever. But I'm down for the minute, so just chill. Wherever she goes, I go, we roll, we go. Flying over cities down to Rio, it's real. Love that I feel, oh nothing lasts forever. But I'm down for the minute, so just chill. Lõunakasse. Nii, aga jõudsin lõpuks ometi Tallinnasse, on ju, siia kesklinna. Põhimõtteliselt ma olen kodu ees, City Casino, tegelikult tegin nalja. Igastahes olen väljas natuke, kes lähen koitse, hakkan monteerima. Aga vaadake, mis siin nurga peal on. Vaatame, kas keegi on siin nurga peal ka. Hommik. Mis teed? Kadusid. Mis otsid? Inimesed. Lähme otsime inimesi ülesse. Tere hommikust või no tere õhtust juba. Sorry, olen vlogi ära unustanud, aga nüüd saan kokku ühe inimesega kohe. Vaatame, kes see on? See on Lauri! Jõu! Kuhu me Lauri lähme? Me lähme toidumessile. Kas seal süüa saab? Ei ole kindel, aga eks näis, eks näis. Lähme vaatame. Kõstahes saime kätte selle kutse. Ma ei tea. Ma olen tänases teenindaja. Mis siis, et järgmine kuul ennu juba töötaja, aga nüüd teenindaja on ikka. Tulemast messi keskusesse, kus on käimas siis erinev toidu degusteerimine. Ehk läheme vaatame, mida meil siin näidatakse, pakutakse ja muud. Siin mamma leti juures, kus ma ostsin endale siis burksi. Veiseliha burger on selle nimi. Ta on väga selle. Näete, siin reklaamitakse siis mamma tooteid, ehk siis kirjeldage oma burgerit kahe sõnaga. Veiseliha burger, väga tervislik burger. Naturaalse veiseliha bifiga, kus on 87% veiseliha. Tervislik terakukkel, ehk siis üks, kui tervislik üks burger olla saab, nii tervislik ta on. Olgu. Aga mina ostin selle burgeri, nii et kui teie tahate ka maitsa seda sama tunnet, mida mina õhtul söön, siis kindlasti oske teie ka see mamma veiseliha burger ning laske hea maitsta. Selle burgeriga on Sky Plus heaks kiitnud. Sky Plus on selle heaks kiitnud, kuulsite, nii et kindlasti tšekkake järgi. Baby, we don't need no reason why. Come on, come on, come on. Baby, we
baby, we don't.